Sayur. Awak dak buliah pai, soalnyo awak pai lo tadi patang, ape dibuek anak awak. Jadi awak dak ado dapek ko apo do informasi do. Ah, pancaliah. Ado lo pancaliah bagai apo? Ndak ado lah pancaliah. Saya ambil kan? Yo, ape dak nak mau mangkek do. Sayur, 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 ibu-ibu, beli sayur. Tukang sayur. Tukang sayur tu banyak ameh. Ma. Tu. Awak tukang sayur ameh banyak untuak bagarobak lo lai. Ayo, berarti tukang sayur, Ma. Balilah oto, kok gerobak, gerobak, gerobak busuak lo lai. Lari sayur tu, Ma. Randah hati tukang sayur, randah hati. Ndak ado bantuak ya, caliaklah tinggi setelan tu, tahu nggak? Tu, berarti urang bansek ah, urang bansek ah. Kakayo-kayoan. Iyo. Kakayo-kayoan, sok-sokan. Bisuak disuruah begal. Mai, cubo caliak, cubo caliak, Mai. Caliak lah beko, satali tibo tu, mah, tibo tu, ah. Tibo. Mama lai bameh lo, Mah. Ado namo den teh, wajar den bameh, daki den kapalo borongan. Oh, daki den kapalo borongan, sakali gajian bara pitih. Sayur, sayur, sayur. Bu, beli sayur, Bu. Ibu-ibu, beli sayur. Beli sayur ni? Oh, ini lengkap sayur. Lah, kan ini murah-murah ni. Bara murah, eh? Lah siang kini angkek-angkek lah murah-murah ko. Ah, angkek-angkek, beko diambiak urang bamamahan. Jadi pilihan urang bamamahan beko. Tadi ari lah siang tu yo, tu di. Kok paki bara, Cik, sakilo ko? Oi, ka siko lah, oi. Oi. Urang manggaleh kayo, usah dibali. Ah, mahal kayo. Bali banyak. Iyo, banyak ameh. Eh, kalau mangaleh tu yo model tu. Iyo. Sampai mangaleh untuk cari makan. Eh, HP-nyo duo. Eh, pakai dompet. Onde, nde, ka manga tu? Manjua sayur atau manjua ameh? Antah ado isi dompet, antah indak itu. Antah karateh sese. Berkemungkinan juo tu. Ya. Emang mangaleh sayur ko ndak buliah pakai ameh deh, Ibu? Halo. Antah iyo ameh, antah indak. Bagaya-gaya lo urang ka siko bagai. Kalian tu jan sepele bana ado dibuek-buek model tu. Bia model iko ko ado keturunan kayo. Tujuah keturunan arato den ndak abih-abih. Masa sih? Jualan sayur jadi orang kaya, tujuah keturunan lagi. Betul nggak itu sih? Mana ada? Eh, ini membela terus ini. Ya, awak ndak tega je lu. Ah, ndak tega, tega lah, usah duduk situ. Sok-sok alim. Sok-sok alim. Jualan sayur masa kaya? Masa kaya? Uni tahu ndak, produksi minyak terbesar di dunia itu, itu Uni den pertamo yang punyo. Emangnya kami nanya? Emang siapo namonyo? Namonyo Uni Emirat. Arab. Hah? Ah, malas aku dengarnya, aku pergi dulu lah, kencing lah. Yang kaduo, penghasil senjata terbesar di dunia. Itu Uni den kaduo yang punyo tu. Memang sia namonyo tu? Namonyo Uni Soviet. Hah? Nan katigo, tahu ndak? Tampek kuliah-kuliah itu, tu Uni den yang punyo. Siapa namonyo? Namonyo Universitas. Hah? Yang kaampek, yang mangaleh perabot di Indonesia. Indonesia. Namonyo Universal. Hah? Uni tahu ndak? Yang memproduksi alat kecantikan. Itu kakak den kalimo tu. Indonesia. Namonyo Unilever. Hah? Yang punyo perusahaan pakaian di Indonesia. Itu Uni den kaanam yang punyo tu. Indonesia. Itu namonyo Uniqlo. Hah? Yang mengurusi anak-anak sedunia. Tu Uni den katujuah tu. Indonesia. Itu namonyo UNICEF. Hah? Hei, picayo ndak itu? Picayo, picayo. Picayo, Bang. Itu membela. Dari tadi membela taruih, ya. Tapi sanak je nyo kok membela taruih dari tadi. Tapi katurunan urang kayo, haratonyo ndak abih-abih. Lah kok manggaleh sayur? Iyolah, awak nan keturunan kalapan. Awak nan banseknyo. Oh, indak, awak nan kayo. Bapameran lo dari tadi mah. Hei. Tujuah keturunan. Nan kayo kakaknyo. Kayo kakak. Kata makan di angka dah. Ndak masuak di aka jo mah. Kini lah pandai lah babela-bela lah inyo bagai tadi, taruih babela. Kini lah babela. Iyo di siko baru tahu. Angko yo bana. Babela lo dari tadi.